Кӑҫал республикӑра пурӑнакансем пурлӑхшӑн налук ҫӗнӗ йӗркепе тӳлеҫҫӗ. Ӑна кадастр хакне кура палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх 72 регионта ӗҫлет. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи субъектсен ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗн ҫӗр тата пурлӑх ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ушкӑнӗ Шупашкарта ҫӗнӗ йӗрке регионсенче еплереххи вӑя кӗрсе пынине сӳтсе яврӗ. Чӑваш Енре куҫман пурлӑхшӑн тӳлемелли налука кадастр хакне кура палӑртасси тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пурнӑҫланӗ. Малтанхи 4 ҫул тӳлемелли хаксем тулли виҫерен пӗчӗкрех пулӗҫ. Урӑхла каласан налукӑн пӗр пайне ҫеҫ тӳлемелле. Ларура кӳршӗ регионсем хӑйсен опычӗпе паллаштарчӗҫ, пӗр-пӗрин ӗҫ йӗркине хак парса малашнехи ҫул-йӗре палӑртрӗҫ.